الله. хилва вай муташ Мухьаммада, вай пайхамара. Ала къайле гучи барт Исхьакъа устаза хьажий балай. Даьла элча ший устаз кара волу харцаме баха шу дабрала къабал худуш хьамман син совгӀата ба. ДуӀай сагӀа сату цӀе тӀеш тӀа, огӀмануш бар, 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 вай биша ши ихлас бар, мал ца кхоачар, бала, бала, бала. Ӏасба вале, Ӏасба вахар вале, Ӏасба вале, ци дарга лакха мукъа совва. Дала ший шорха къахетам, элчан шафаӀат, устаза беркат, Къуръан, иман, шайхи хозу. Цунга хоашалуш, тӀехьа гӀордолаш, вайга хоашалуш. Дала гешт цу наха вай долда, Дала цу тӀехьа нислуш, Амин, амин. Амин. Амин.